Tumert, la wilaya Tizi Ouzou. Nxeddem, c'est un groupe de jeunes étudiants, on a créé l'association-agi pour le bien de la société. Akken ad nɛawen tiwaculin n lexṣaṣ akkagi. Akken twalam aṭas n lecɣal i nexdem déjà yal ayagi iɛeddan. Donc nexdem aṭas des actions n lxir. Ass-agi aql-aɣ dagi deg Iɛifan, deg yiwet n l'action anda nexdem la rénovation et aménagement pour les familles nécessiteuses, vraiment nécessiteuses. Donc aql-aɣ dagi nxeddem avec les bénévoles, et cetera. Nxeddem la rénovation n uxxam-agi, d tawacult i lexṣaṣ mliḥ mliḥ. Donc ad nexdem un appel i wid yebɣan ad aɣ-ɛiwnen, i wid yebɣan ad xedmen lxir, ad ṣeddqen s wacu zemren, ad aɣ-d-ɛawnen, ad aɣ-d-kontaktin, ad xedmen yid-neɣ. Syin akkin aṭas nxeddem, parce que c'est un programme. Nxeddem-it rebɛa n yexxamen, wagi c'est le quatrième d'ailleurs. Nxeddem Mizrana, nxeddem dagi At Tigzirt. Donc ass-agi aql-aɣ dagi deg Iflisen. U tettkemmil l'action-agi, atan dagi wagi d axxam, atan tettkemmil. Ncallah, nessaram aṭas ad aɣ-d-iɛawnen akken ad as-nsellek axxam-is, ad yezdeɣ di ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tufam-tt-id teqreb. Ncallah tura ad teqɛed. Ad tettwalim lḥala amek tella. Ncallah, nettmenni tura akken qqaren mazal lmumin, ncallah ad tuɣal ad teqɛed. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a wlidi, yesqew Rebbi timital-nwen, ncallah. Tlata yid-neɣ, tlata igerdan, wagi rebɛa, wagi xemsa. Aql-aɣ axxam i ɣ-ixuṣṣen tura, ncallah. Ncallah ad tekfu ccedda, ncallah. Ttawil, zemreɣ ad tkontaktin, nesɛa le numéro de téléphone, l'association humanitaire Tumert, nesɛa la page Facebook-nneɣ, ad ɣ-d-ɛawnen, ad ɣ-d-kontaktin kan, ad ten-norienti anda ad d-afen, anda s wacu zemren ad ɣ-d-ɛawnen, ayen neḥwaǧ, s wacu ad ɣ-d-ɛawnen.